teman saya pernah bilang gini, puasa itu berawal dari niat. Kalau kamu dari awal udah niat puasa, walau banyak godaan yang datang, kamu pasti akan tetap kuat sampai waktunya berbuka tiba. Terus, jangan jadikan puasa juga sebagai alasan kamu untuk bermalas-malasan. Oleh karena itu, saya dan Ojan akan camping di Wana Wisata Petak 9, Bukit Cidengkeng, Dieng. Ya walau saya sendiri nggak puasa, saya tetap menghargai dan menghormati dengan tidak makan dan minum seenaknya. Perjalanan dimulai ketika hujan reda. Kami naik motor menuju Dieng yang jarak tempuhnya kurang lebih 2,5 jam dari rumah. Sesampainya di Dieng, kami langsung menuju ke base camp Dieng Gunung Prau untuk menitipkan sepeda motor. Halo guys, kali ini saya dan Ojan mau ke Bukit Cidengkeng. Berhubung tadi di sana sepi, nggak ada yang jaga, jadi kita parkir motor di base camp Dieng. Base camp Dieng ke Gunung Prau. Yuk, kita langsung sana aja. Jarak dari base camp Dieng menuju ke Bukit Cidengkeng cukup jauh kalau jalan kaki. Jadi untuk menghemat waktu, kami mencari ojek. Tapi waktu itu kami kurang beruntung, karena kami tidak menjumpai tukang ojek satupun. Untungnya sih ada bapak yang baik hati, yang mobil pickupnya mau kita tebengi. Turun ya Pak. Oke guys, kita udah sampai di Wana Wisata Petak 9 di Bukit Cidengkeng. Yuk, kita langsung sana. Kita start pendakian jam 5:30. Cuaca gerimis. Semoga nanti malam cerah dan besok juga cerah. Trek menuju ke Bukit Cidengkeng tidak susah, dan kita hanya membutuhkan waktu kurang lebih 15 menit untuk sampai di sana. Oke guys, kita udah sampai di Bukit Cidengkeng. Dari bawah ke sini kurang lebih 15 menit tadi. Cukup greget tapi tetap capek. Yuk langsung mendirikan tenda. Oke guys, kita udah selesai mendirikan tenda. Ini kita mau masak. Dan ini Ojan lagi puasa ini. Bikin apa nih? Es alpukat. Mantap. Oke guys, kita udah selesai masak. Ini kita masak nasi, terus ada sayur cesin seadanya, di sana ada tempe goreng dan telur ceplok yang berantakan. Ternyata emang beda ya tangannya cewek sama cowok itu. Yang penting kita makan. Cus, langsung makan. Kita udah selesai makan, makanannya habis semua. Saking laparnya, karena di luar masih gerimis dan berkabut, kita memutuskan untuk istirahat saja. Di sini sebelum tidur saya mau baca bukunya Versa Besari yang berjudul Garis Waktu. Pagi guys, ini kita lagi masak sahur buat Ojan. Masak apa mas? Masak telur mas, nih gosong dikit. Mantap, mantap, mantap. Sahur mas Ojan. Siap.
Setelah Ojen selesai sahur, kita keluar tenda untuk menikmati cuaca cerah di Bukit Sedengkeng Dieng. Pagi guys, akhirnya kita tadi bisa melihat sunrise dan bisa menikmati hangatnya mentari pagi di Bukit Sedengkeng. Di Bukit Sedengkeng ini kita cuma berdua. Ternyata semalam nggak ada yang nyusul, jadi serasa private camping. Camping di sini cukup worth it, karena dari bawah ke sini cuma 15 menit. Terus di atas ini kita bisa melihat pemandangan yang indah tadi. Sayangnya di sini masih bau belerang, tapi belerangnya nggak terlalu menyengat sih, jadi masih aman kok. Di Bukit Sedengkeng ini kita bisa melihat Telaga Warna, terus ada Telaga Pengilon. Di situ juga ada Gunung Sindoro dan Gunung Prau nih. Oke guys, ini kita udah selesai di Bukit Sedengkeng. Kita tadi juga udah foto-foto. Sebelum kita pulang, kita mau packing dulu. Yuk langsung aja. Datang bersih, pulang bersih. Mantap. Yuk langsung aja turun. Go. Ini juga ada ayunan. Terus ada gazebo juga. Itu ada spot foto juga nih. Unik nih, trekkingnya ada terowongan. Mantap lah. Oke guys, ini kita udah sampai di bawah. Dari atas ke sini kurang lebih 10 menit. Mungkin teman-teman bisa lebih cepat kalau tidak mengambil foto atau video. Sayang sih ini kurang dirawat, padahal bagus nih. Semoga kedepannya tempat ini dirawat dan kedepannya semakin jadi bagus. Sip. Oke guys, ini kita lagi jalan ke base camp Dieng. Semoga ada mobil pick up yang mau ditabengi. Kalau enggak kita mau nyari ojek, karena jaraknya cukup lumayan sih. Semoga ada ya.
Oke guys, ini kita udah sampai di base camp Dieng. Tadi kurang lebih 10 menit. Tadi kita naik ojek 10.000 berdua. Jika teman-teman suka video ini, silahkan kasih tombol like dan share ke teman-teman ya. Dan jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng, karena sangat membantu untuk perkembangan channel ini. Thank you, sampai jumpa di video selanjutnya.